Cúig, a ceathair, a trí, a dó, a haon. Díobh seo bríon arís ag bhlágáil is dóch. Níor sa muoine mé go raibh mé ag bhlágáil go dtí gur léirdom go raibh 10 nó b'fhéidir 15 duine tuairiscí nuaíochta seo agam ar YouTube. Cibé an nuaíochta as nuairsií inniuh an 5 Uaim Meitheamh 2015. So sé chur báistí inniuh ní raibh ar maidin tá duifin sa spéir ach níos rógan agus tá mé ceappa nach n-éireadh sé níos measa. Scialta ón New York Times inniuh arís. Sé an pictiúr mór os cían an uile ná grúpa imirceach ligúisteach in Myanmar ag an chabhlach sin is dócha mar chóra trúi mar dearhan go raibh siad de mbaol mó ar airge. In áiríre ní thuigim an méid atá siúl in Myanmar agus an Bangladesh ach bháin nach dainaíonn an mionlach seo an Rohingya le cheachtar rialtas agus go bhfuil an dá rialtas dá réir sin sásta scaoile leis na heisimircí seo dócha. Atá gimocht amach ar bhuiid I máid bídeacha ag tríal ar an bhaláis agus ar an indinéis. Agus tá na céalta b'fhéidir na mílte mar a bheanna féin. Ní amháin sin ach táthar ag teacht ar all religiachaí más féidir é sin rá. Is na champaí ó na bhfuil an dream seo ag déanna imirce. Tá sé chur báistí sa pictiúr agus tá an grúpa seo gan mór an éadaí orthab ag sína plátaí amach ón dídean ón siobó lascailte na bhfuil siad ag bhaile uisce le dortú isteach an muidéal tá siad chó tá méid sin thart orthab. Scéal trúbhéalach. Bhí cheart b'fhéidir níos mó áirde tharraingt ar an dream seo chosúil go bhfuil an imirce sa cheantar sin a gháirid níos measa ná an imirce ón Afraic Thuaidh go dtí in Eorop. Rá scéal atá ceangailte le chéile bhainteach leis an idirlín I bhí héan is chosúil gur dearnú chospóir sfrioch de 4 mhilliún aibhrí federálacha an seos na Stáit Aontaithe ag haiceálathe as an tín. Ní fiosca fóil an haiceáalú rialta sé nó haiceáalú príomháideach ach is léir nach bhfuil rialtas mheiriceá róthásta. Tá na sonraí ar 4 mhilliún aibhrí federálacha goití ag na haiceálathe seo. Agus is chosúil gur bhfuil bhunús síneach leis an bhriseadh isteach seo, leis an gadaíocht sonraí seo. Níl mór an uile le rá faoi sin ach bháin gur tharla an gadaíocht thar riant mianaí.
Tíbhleisin scéal cheart a bheith chur agla ghoine is chosúil gur tugu gur thugad diliadóidí na rinne in tíre, State Department, and yeah. Ní hé, diliadóirí de chuid na rinne cirt. Thug siad ní cead don NSA sonraí ólas bit a bhailiú úsáid idirlín úsáideoirí America agus thar léir. Gan é seo bheith pléite go poiblí agus go thomláin rúmda. Siad a bhí siad ag déanamh ná ag scagadh na sreabhannaí sonraí a bhí ag srothú idir America agus an chuid eile den domhan. Baineann an scéal seo leis an heacáilú a raibh mé chaint faoi níostíreach mar is chosúil go raibh an rindlí agus cirt más cheadbach don teideal éireann nach úsáid rion Americánach. Rinneadh an fear seo gan mhórántas agus sin éanú is measa, deirteach siad a bheith ag déanamh fear an ríomhphostaí a bhí misigh seola thar léir. Séard a bhí siad ag géire déanamh is chosúil ná fáil amach chéas an rá gadaíocht sonraí na Stáit Aontaithe ag teacht. B'éidir gur bé an tionscadal sin ba chúis leis an eolas atá againn an gadaíocht Sínach chomhis. Scéal spórt dé sahar na seachtaine seo bhaid Ross Chapel Belmont agus tá seans ag go gapall American Pharoah an Triple Crown a bhaid sin na trí rás móra an seo America. Má éiríonn le American Pharoah bhaid sé an dó chapel déag an Triple Crown a bhaint agus an chéad chapel ó 1978 amach. Scéalta eile. Scéal réigiúnach bhaintach le Wisconsin agus mar sin chúis Sime domsa. Tá Scott Walker Wisconsin agus na ceard chumanach é Kansathe ag díreadh airde inis healmhaíocht sna hOllscoileanna. Tá díomá mór mar a hiicfí phobal na nOllscoileanna. Tá sealmhaíocht antáhachtach de léachtóirí Ollscoile. Gan sealmhaíocht déaltaí iad a bhrise as a bhostáim bith chúis bith. Agus is sé sealmhaíocht ceann den rudaí is tábhachtaí do léachtóirí Ollscoile dar leo. Gan ceard chumanach é bhaid sé an deacaid chuireann seo. Séir de tá an túsalmhachar ag moladh ná go gcuid forbabhraid bun chun na hOllscoileanna. Go háide an Ollscoil Mór in Madison a stiúrú gan tionchar ó rialtas na Stáit. A bheag nábhór tá sé ag príomháidiú idiachais Stáit. Agus ar nó le
idichas príomhaideach tá an rialach níos déine na haibrithe. Ach, chovis céir de cheachas as, als schuilní príomhaideacha atá Notre Dame, Boston College, Harvard, Princeton, Yale, agus ní chluistear mór an chláusan faoi tenure sna hol schuilin é sin. An feití sa táir dhaoine ná dá naireoch le bháchar sa reachtaíocht atá pleanáilte ige diatrach sé bhuail an bhabhard seo rán é féin agus go cinnte bheith lai chuméadach leis an bhabhard agus go dosach siad chun scan ag bhrise na nolamh librálacha as a Boston. Is deacair é seo stop, vótáil pobl Wisconsin le Scott Walker, ní uair bháin ach faoi srí. Bhí uireacht é eisgarm agus hebir an eisgarm agus vótáil uisteach é an dar terma. Seo é an rud atá teastáil ó pobl Wisconsin. Agus chéad is féidir a ráfaí. An scéal dearnach leathanach tosaí an New York Times ná an chuí ina bhfuil an Stát Islamach ag déanamh náidí déanamh gnóas chosúil den Taliban. Ní bháin mar sin go bhfuil an Stát Islamach ag chuirneadh na Afganistáine agus na Pakistáine agus an Tíre tá siad mar mhór sin ag chuirneadh an Taliban. Tuairiscíteann seo gur rug siad dhéanúir de chuid an Taliban le déanaí agus gur dhícheannaigh siad iad. In áiríre níl na meánsonraí den scéal seo agam, tá an dáthíomh meascaí sús agam ní chuimhinn deam an bhfuil tíomh sia agus tíomheile sunnaí. Ach is léir go gceapan an Stát Islamach go raachchas an atá an své. Sin dearann na nuaíochta don aoine seo, Chiilcheans go bheici sibh mé arís go dtíon teachtain seo thugainn, agus mar sin gcuim deireadh seachtain i deas ar ibh go léir agus go dtí go bheici sibh mé arís, slán agus beannacht.